Patumi aruni phangkora hinier ni Assam along HSLC satlang angthek ki pipon along Borjan constituency along kedu Dillai High School HSLC Examination Centre along kadok awe pangrum bet pen long Cape School do labang songbong pen Serdihun English High School lapen Top Visionary Residential School atum 100% chepalong ponlo Serdihun English High School Principal Rajesh Kropen ningkarong alam thi chepaklang pon lapen phan pharoi si mate 100% kechepalongdun longke SMC teaching staff apia po lapen students atum kabor ia joini loputa ning jepon pining bangki si kapai ki meson no ditum dang Dillai sentrang bong tum Serdihun school ta me si 100% result ke longdun la si ningrong pi galam lo lapen apart me labang so 100% ke long la so lake niri long la puchakari lon tum teaching staff at once tame nang chipiduk pen lapen part me parents atum tame la solo nang cherap nang chitu lapen also martum nak bor ipen jol si pini la pason me sena long nun St. Thomas High School pen phan trok sirke pra trok 96% chepon ponlo lapen bang hinita star marks lapen plea letters Rosemary Marak lapen Chris Chetriatum chepon ponlo Rosemary Marak pentami lapuson star mark ke longdun ke hemi si lapen jirpi jurpo tu ma hirjumi apotlo lapen nili tuition ke nk cheklo e jon ansi en chotputa nang chethandon Ningarong piklo ni im chip an ke ran ka we da an si dong pun ningarong piklo lapang so credit ang lima pang shipping to ni pai po han pingtung lapen ni te han pingtung lapen ni family tum han pingtung lapen chirpo hopui nu do di pupen lai nu dang helpun piklo lapen hopu la ni chirpi pun la hopu helowing do hel tum bang tan helpun piklo tum han churung tum piklo Dillai Government High School Headmistress Jayanti Teron Pipentame ningkarong alam the chepaklang pon athe kedam tang ningkan HSLC satlang angthek phan thom kebra pho 35% an si do chot bonta peneng ke phan troxi kebra pho tokbor sirkep isi 75.91% ke longdun ke ning arong olo lapen Dillai High School HSLC Examination Centre alongta peneng ke phan troxi kep tokbor 5 pho made 70.05 kachepalong pon ke mesan angthek loputa ning jepon dak center hoi Dillai High School center hoi pen ke 70.51 lo tuning pen ke pining ba improve lo tuning ke center hoi 36% asi pining ba 70.51 mang ke tuning pen double improve lo si thekon lo la pen dak center hoi pen first division ke 34 la pen second division 134 la pen third division ke 107 Dillai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live